Pherangke abitung aphan nangchohang alam lapu helo lapen nanglitum pherangke abitung aphan ta dak neli nangchohang pen nangchetong thek aphan nangtum aphan ta ningkan hini akardom pajirlo. Lasi neli ahin pen nangtum aphan chohang alamthe abang lason helo. Arnisi kedamtang tarik 7 arni hadak nelitum Baida Riso Ejang atum hadak program do, Shri Dhorom Sing Teron alangliphan kachikimo mate lunkan kebipon, pini ningkan kejut lo, ningkan kethom kechoklo pini. Halabangso arni along atimi timi dik neli Kanchanjut along theklonglo. Ketheklong alamthe abang lason helo. Baido, nelitum Amreng constituency kachinghon-ei Sangpi Rina Terangpi MP aphan ningthe thini alanglitum komane adak adak nangjokdun pen Bikrom Hanse pusi pu, nelitum amonit ta chinine pen neli chetong le chetong un-e. Amat Baido aphan ningthe thini kipupon dokok. Laso alamthe si neli ne alanglitum aphan chohanglo. Alamthe abang ke lason helo, neli puji pu abang ke. Dak ke party meeting kali. Halaso arni abang ke, tarik 7 arni abang ke party meeting kali. Hajat abang komane komane aphan sorsa nangpo meeting kali. Lasi non alangli Bikrom Hanse pusi pu dak Baido aphan kipu lason helo. Tovar ta Baido nangchihun nangpo hajar, school meme tanghoi hajar, laso alam neli theklong phri. Lasi Baido aphan kipuji akam avelo, non laso program sek ta alanglisi finance kadokave ta bang nangcherapdun. Lapen ke ali tame laso tovar abang ke non nang-oji aphansi kaita nelitum ta chingki voilo lapen ke nang-oji aphansi bang chisiklo. Kopi apotsi non ali ta nang-ehutpo nang-otpo si ako Baido aphan sorsa thulang. Labangsi neli ahin pen ning dokde, alangli ha Bikrom Hanse aphan ta ning dokde pimi, labang ke lason nangji thap thedani, anke non ke nelitum Baida asor pen ha MP nelitum kepachelang seletji aphansi alangli nangklemrong. Lasi neli ahin pen ning dokde, labang ke neli ahin pen tame nelitum Baida Riso Ejang pen tame labang ke alangliphan condemn lo. Lasi nelitum non kevangji aphan tame nelitum Baido aphan ning chi-o-e pin pensi bang na akam hajat akam tame non nangcherapbomlo, nangcherapji aphansi nelitum tovar chelangbomlo, pen isi isi pensi bang nangcherapbomlo. Lasi hajat punon isi isi pensi bang nangcherapbomlo, isi isi pensi nangpechunpiji. Lasi kali kalang alanglitum dak nang kasorsa tapret labang ke nelitum ning dokde, lasi pini neli pherangke abitung atum aphan tame chohang nangkoklo, lasi la isi lam klak mate laso alam abang neli, nelitum a president secretary ta laso ahut dodun longle, lasi nelitum ke chinidunde, lasi pini alanglitum aphan ta neli chohangpon nangkoklo. Neli men ke Sodar Tisso, dak Baida Tisso Gaonbura lo.